Ani do vyjebaného Porsche potrebuješ nakopnúť a okoreniť trošku svoj stereotypný život. A čo? Lebo mobil prívku jak kokot, auto za kilo do piče, mamrd. Zase tu máme battle Antena Rock versus Fuza. Futbal v bublinách. Legendy futbalu Tomáš Tomáčo, Edson Arantes do Nascimento, Pele Kadlec, Matej Sifon Mervard, Ľudka a Lukáš Adamec. Za Mufuzu nenastúpia až také zvučné mená. Majo Labuda, Ivan Jakeš alebo Samo Tomeček. Jasné, že to tam najebe. Ak máte chuť, dojdite v stredu Jak po 14. ináč. na ihrisko pod mostom Lafranconi. Jak ináč. Ešte raz, dobre? Za Ak máte piču. chuť, dojdite v stredu po 14. na ihrisko pod mostom Lafranconi. Uvidíte tam všetky tieto bubliny v akcii. A bude aj poslucháč Jany z Bratislavy. Takže hecneš sa s nami? Dízlové Porsche. Hecni sa. Viac na Oproti Antena Rock smeru. SK. Čistý chov.